18 February sa sal Mahaa Shiva Ratri horni simino ama Holong Siki Ter bo palaijagwi phaigwi bisi bring brong no 1981 ni simi palaijagwi phaigwi tabo bo palaijagwi tongkho haikeno juda amchai ni lukurok manjak phaijak o ama Holong Siki tero kebo ba kawi samo kebo ba bus robo kebo ba surimung suri laijago janja asamung janja nukhungni bangui janja diai laijago o ama Holong Siki bo phaigwi bania khainero bahaino juda thaini bania khainerok manjak phaijak tini bai salnwi romgwi or jagago ter cholegui tongnai ama Holong Siki Ter nirok jotono nai tongdi soya kare Chini Thinang ni mangphlino. kwbangkuk biro phasidi romgwi thaini no biro to bodi thaini thaini kwbangkuk biro phasidi romgwi thaini no biro to bodi thaini thaini kwbangkuk biro phasidi da koto tini oro je Holong Siki mela hini khlai tongmani amo bisi busuk romgwi khlaijak tong takuk nungke tak pila phaimani na nungke tumarok nung khai phaikao jagago phaigwi nungke amo bisigo waisa khaijak tongo na nungke takuk bo parani khanungke bo parani nungke aige bude nungoro phaithanga phaiako na tabok no pila phaimani na geni ni sinima hambai